bisa un bunita evento di Poeta di Patria, 20 poeta a subi scenario pa asina deleita nos y declama nan poema traha specialmente pa locual cu ta nos Dia Nacional. Y mester bisa, Poeta di Patria ta un evento cu cada biaha ta keda inspira mas y mas di e personanan pa nan bin dilanti, traha un poema bunita y presenta esaki. Y awe nochi ta tabata asina tambe, hopi participante prome biaha cu nan a subi scenario y nan a bini cu un bunita inspiracion. Awe tabata tin hobennan tambe, sigur tabata tin un hoben cu a haciele tremendamente bunita y mester bisa e ta yena bo di orguyo pa bo mira e talento cu Aruba ta bendiciona cune y cu tambe den e mente hoben di nos pais y den e curason hoben di nos pais tin un amor asina grandi pa Aruba. E ta haci nos sinti hopi orguyoso y Aruba, nos tur ta orguyoso di Aruba. Ta mi prome bes participando. Pa ta hopi honesto, mi inspiracion no solamente pa participa, pero tambe pa skirbi den nos idioma, ta bin for di mi wela, Margarita Rosa Christians, cu tambe den pasado a yega di participa varios biaha na Poeta di Patria. Anto, e aña aki mi a dicidi di give it a shot mi mes. Anto mi ta hopi contento cu e decision ey. Mi poema ta titula Riba Pia Para, mi mes a skirbi. Y e ta papia tocante e nacemento e obstaculonan cu nos idioma a pasa aden, e opresion e persecucion cu el a pasa door di dje y asina mes ainda te dia di awe e ta duro, fuerte riba su pia para, anto cu e ta un simbolo di resistencia y resiliencia di nos hendenan y di nos identidad, di nos cultura. Kibal ta un inspiracion cu a nace door di scucha e palabra di nos libertador Betico Croes, el a inspira mi y mi ta m'a sinti e deseo di continua dunando bida na e palabranan cu el a formula. E ta e alma di nos celebracion y e ta manera un palabranan di conciencia pa cu nos pueblo, pa asina aki nos por brinda cada dia mas, pasobra nos ta birando artista artificial, nos ta birando materialista, nos ta lubidando di vista e realidad, di berdad manera como ta. Tin biaha nos ta cansa di bisa "Aruba bunita, Aruba bunita", pasobra ya Aruba ta wardando pa nos por bin cu palabranan mas profundo, na unda nos por despierta conciencia di nos pueblo. Asina el a nace y Dios a inspira Kibal, tanto bal, pa mas cu formula palabranan bunita, crea frasenan cu mas contenido y valor pa nos comunidad. Tanten cu mi curason lo bati, mi lo sigui brinda na mi Aruba, tur locual mi tin mester brinda. Te ainda no ta maximo mi esfuerso, pasobra Aruba ta pidi mas, Aruba ta merece mas di nos. Pero e esfuerso aki mi lo continua te ora cu mi tin de la rosea y cu mi gratitud semper dilanti. Kibal, tin miho bos di mundo, pero no ta canta cu forsa ni pasion. Kibal, tin tur inspiracion divino, pero tur esaki ta keda aguanta pa bo. Kibal formula palabranan bunita, pero cu frasenan sin contenido ni valor. Bo ta manera un calender sin fecha, un oloshi sin tempo, un pintura sin color. Kibal tin poder y fortuna, pero di paden ta pober, solitario y sin ilusion. Kibal entrega bo bida y rikesa si bo mes ta bashi sin amor. Bo ta manera un parha sin ala, un yushi sin mama, un perfume sin olor, un cancion sin melodia, un mucha sin alegria, un lama sin fondo, ni movecion. Kibal, tanto bal. Tur e poetanan ta e ganado, Aruba ta ganado.